saeculi. Exultate iusti in Domino, rectos tece cor laudatio. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Sapientiam sanctorum narret populi, et laudes eorum nuit et ecclesia nominatim eorum viventi saeculum saeculi. Domine Sabaoth. Dominus. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Gratiam tuam, Domine, multiplica super nos voluntate, celebrans omnium insulae ad bene sanctorum, ut quorum efficientes gratulamur in terris, cum his municipatum habere mereamur in caelis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Sapientiae. Laudemus viros gloriosos et parentes nostros in generatione sua. Multam gloriam fecit Dominus, magnificentia sua in saeculo. Dominanis in potestatibus suis, homines magnificent et prudentia sua praediti, nuntianis et prophetis dignitate prophetarum, et imperantes in praesenti populo advertit prudentiae populo sanctissima verba. In peritia sua requirentis mortuos musicos, et narrantes carmina strepitarum. Homines divinis in virtute opportunis studium habentes, pacificantes in domis suis. Omnes ista in generationibus gentis suae gloriam adepti sunt, et in diebus suis habenti in laudibus. Qui de illis nati sunt relinquerint nomen, narrandi laudes eorum. Et sunt quorum non est memoria, fuerunt quasi qui non fuerint, et nati sunt quasi non nati, et filii ipsorum cum ipsis. Sed illi veri misericordiae sunt, quorum pietates non differunt, cum semine eorum permanent bona, hereditas sancta nepotes eorum, et in testamenta sedet semen eorum, et filii eorum propter illos usque in aeternum. et nomen eorum vivet in generationem et generationem. Sapientiam ipsium darunt populi, et laudem eorum nuntiat ecclesia. Gloriosus Deus in sanctis mirabilis. In maiestate. Faciens prodigia. Dextera tua Domine glorificata est in vitu. Dextera manus tua, confegit inimicos. Corpora sanctorum in pace sepulta sunt. et generationes. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore descendens Iesus de monte stetit in loco campestri, et tepidum discipulorum eius, et multitudo copiosa plebis ab omni Iudaea et Ierusalem et maritima et Tyri et Sidonis, qui venerant ad eum, et sanaverant a doloribus suis, et qui vexabantur spiritus immundos curabantur. Et omnes tepidum quaerebant eum tangere, quia vetus Dei illi eclibant, et sanabat omnes. Et ipse elevatus oculos in discipulos suos dicebat: Beati pauperes, quia vestrum est regnum Dei. Beati qui nunc exuretis, quia sarabiminii. Beati qui nunc fletes, quia videbitis. Beati eritis cum vos oderint homines, et cum separaverint vos, et exoperaverint, et etiaverint nomen vestrum tanquam malum propter Filium hominum. Gaudete in illa die, et exultate, ecce enim merces vestra multa est in caelo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Mirabilis Deus, in sanctis tuis, Deus Israel, ipse dabit virtutem et fortitudinem plebis Adorata devota latens deitas, quae sub his frigoribus vere latitas, tibi secor meum totum subicit, quia te contemplans totum deficit. Visus tactus gustus inter fallitur, sed auditu solo tuo creditur. Credo qui quid dixit Dei Filius, nil hoc verbo veritatis verius. In cruce latebat sola deitas, at hic latet simul et humanitas. Ambo tamen credens atque confidens, Petro quod peterit, latro paenitens. Plangas sicut Thomas, non intueor Deum tatem meum, te confiteor. Fac me tibi semper, manet credere, inter spem habere, te dillidere. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patris omnipotens et aeterne Deo, qui glorificaris in concilio sanctorum, et eorum coronanda merita coronas dona tua, qui nobis in eorum prebendis et conversationis exemplum, et communione consortium, et intercessione subsidium, ut tandem habenis impositum nubem terrestium, per patientiam curamus et propositum nobis certamus, et cum eis speciamus immaculabilem gloriae coronam, per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tua laudant angeli, adorat dominationis, tremunt potestates, caeli circumvenitis ac beati seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut immediate ubi est deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, Sanctus, Sanctus. nobis, ut caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus Bishop de salutaribus moniti et divina institutione formati, Audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Iustorum animae in manu Dei sunt, et non tanget illos tormentum malitiae. Visi sunt oculis in dipitium mori. Illi autem sunt in pace. Tantum ego sacramentum Venerem ucenui, et antiquum documentum nova cera ritui, praestet fides supplementum sensum defectui. genitori genitoque laus et iubilatio. Salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque compassit laudatio. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Haec nostra communio Domine fertur crimine, et inducente nobis omnibus insulae hibernae sanctus caelestis regni patriae esse consortes. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio Verbum, Verbum apud Deum, Deus Verbum apud Deum. Omnia facta sunt sine ipso factum est, nihil factum est sine ipso vita. Erat vita lux omnium, et lux in tenebrae terram comprehendit. Fuit omnis lux Dei, cum innumerata est, quae testimonium testimonium propter lumen, et omnes contenderant per lumen. Non erat lux testimonium propter lumen. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venit in hunc mundum. In mundo erat, mundus factus est, mundus eam non cognovit. In propria venit, et sua non recipuerunt. Quoquam quantum recipuerunt eam, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eisque omnes eos, qui non ex sanguinis neque ex voluntate carnis neque ex voluntate eius, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Et vidimus gloriam eius quoque est unigenitus Patre, plenum gratiae et veritatis. Per intercessionem Sancta Hiberniae omnibus sanctis, habet Mammam, liberet vos et omnia mala, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Let us pray. O God, Almighty Father, who having called blessed Abbot Columba Marmion to the priesthood and the monastic way of life, wonderfully opened to him the secrets of the mysteries of Christ, grant in thy goodness that, strengthened by his teaching in the spirit of our adoption as thy children, we may pray to thee with boundless confidence. Teach us by his example and doctrine how to live generously as true Christians, with a childlike confidence and simplicity abounding in love. Through our Lord Jesus Christ, thy Son, who lives and reigns with thee in the unity of the Holy Spirit, one God, for ever and ever. Amen. Amen. Pray for us, blessed Columba Marmion. All the saints of Ireland. Pray for us. All the saints of Ireland. Pray for us. All the saints of Ireland. Pray for us. Hail, glorious Saint Patrick, dear saint of our